Kalau ado bini apak maniru induak puyuah, nah, tu tingga tu. Ba induak puyuah. Iko nyo cari-cari. Kalau tarang induak puyuah, bos kito lo. Yo, yo, yo. Puyuah gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Hah? Tigo jari puyuahnyo, Bu. Ba mangko indak ampek, kalau ampek jari puyuah tu, ndak amuah nyo mambuek sarang dalam samak. Pasti nyo naiak ka ateh kayu. Karano jarinyo tigo, ndak bisa mancakam. Jadi, ndak bisa jari mancakam tigo. Tapi kalau ado nan kaampek, ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliak Bukik Nagari Andaleh, sambanyo lamak kasadonyo. Tataplah kito baamal saleh, buliah nanti masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. Wa la takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum. Ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. Kito dasari curito kito malam kini jo ayat nan dibaco cucu kito tadi. Di ibu-ibu lai apal ayat? Lah salamo ko iduik ndak apal. Iya kan? Itunyo di SD baru kan? Abah mangko bisa apal dinyo, inyo rajin, iko Apa dalam ayat itu yang diterangkan oleh Allah? Bahwa ahli sorga tidak sama dengan ahli neraka. Ada ceritanya. Pertama, seluruh kita disuruh bertakwa semampu kita. Setiap diri kita ini harus mempersiapkan apa bekal untuk hari esok. Hari esok tu ndak bisuak siang doh. hari setelah kita meninggal. Ya kan? Ibu ma nan sibuk mamikian bareh maha jo iduik ka mati? Ya kan? Jadi, kito banyak bapak-bapak terpengaruh jo dunia ko. Maka lupa hidup akan mati. Kalau awak lah ka mati lai, bah, samo jo ari-ari tiok ari ko. Ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak ka lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkonyo. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo. Ah, cubo ibu ulang baliak. Panjang bana. Ah, bialah, alah sajo cuma sampai sinan. Begitulah kita orang Islam kalau meninggal. Sasayang-sayang suami ibu ka ibu, iya kan? Lai amuah nyo mambuek pondok-pondok ketek dakek kubua tu, nyo unian ibu ka saminggu sinan. Lai. Alun tumbuah di kubua ibu tu rumpuik lai, nyo lah bini ni. Iya kan? Jadi, cintailah orang yang menciptakan dunia, jangan mencintai dunia. Siapa yang menciptakan dunia? Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita ingin dicintai pulo, cinta mencintai. Ah, begitu hendaknya kita. Ya kan? Kalau kita dicintai pula oleh Allah, ndak mungkin kita dimasukkannya ke dalam neraka, pasti ke dalam surga. Itu pemanasannya saketek. Jan lalok ndak? Ibu-ibu nan biaso mandanga ambo wirid di ma? Di HP. Kalau ado wifi di rumah, bisa disambungan ka TV, ah, gadang gambarnyo. Tapi lai bisa awak batanyo ka ustad nan di dalam TV tu? Indak. Kini datang ustad ko ka kampuang awak. Iya kan? Jorong Baliak Bukik namonyo. Nagari Andaleh. Kalau di Batusangka, Andaleh Baruah Bukik. Siko Andaleh Baliak Bukik. Sabalah ka sinan Baruah Gunuang. Iya kan? Ah, tu sabalah ka sinan. Ado Suliki, ado Andiang, ado Sungai Naniang, ado Bukik, apo namonyo? Bukik Pasuak. Tabuak bukik tu. Ah, yo, alah sampai ambo ka sinan. Wirid. Inilah kalau wirid itu direkam melalui video, ado sinyal, ado HP Android, ado paket, bisa kito cari. Ah, kini nampak na urangnyo. Jawab dengan jujur ni. Ma nan gagah fotonyo di HP tu jo urang asli ko? Alhamdulillah, gadang na ati ambo. Tapi ambo ndak picayo. Sabab itu, nan di HP tu umuanyo lah 73. Nan asli ko 73 no. Iya kan? Ndak mungkin. Tapi ibu tu lah bapahalo. Baru manyanangan ati urang. Bara lah ka tinggi pendidikan urang, bara lah ka banyak ilmunyo, inyo sanang dipuji daripado diupek. Iya kan? Masuaklah urang Baliak Bukik ka dalam sarugo, yo. tadi, ya Allah, ambo nyo buek kurabu bolu. Ya kan? Dicampua jo pucuak paranci. Sudah tu gulai itiak. Ya kan? Beko ambo tarangan itiak ko, baa mangko itiak ko digulai. Beko ambo tarangan itu. Yo. Jalan lo ndak? Kini ustaz ko lah datang ka nagari awak, nampak bantuaknyo nan asli. Awak lalok, atau ndak batarati awak. Malaki ambo sudah mangecek, tagaan palupuak mato di. Alah jadi makan ibu tadi. Alah, mudah-mudahan nasi manjadi dagiang, kuah jo samba manjadi darah. Badan kito sehat walafiat, kuaik kito beribadah. Amin. Amin. Nan ambo hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Iman, beserta bapak-bapak ketua masjid tetangga yang diundang malam ini datang, jamaah masjid dan musala sanagari Andaleh, dan seluruh jorong yang ada di sini kalau datang. Kemudian Bapak Kepala Jorong, Bapak Wali Nagari, Bapak Kepala Dusun, seluruh pemuka-pemuka masyarakat, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Semoga niniak mamak kami di nagari awak ko sehat walafiat. Tapi jan panjua tanah. Kalau lah ado niniak mamak manjua tanah, tuka galanyo Inyiak Ngangah. Ya kan? Buliah juo manjua tanah, tapi tanah awak bali lo. Tanah pusako ndak manggadai se tanah ko, Pak, harus tigo nan tajadi. Partamo, mayik tabujua tangah rumah, pitih ndak ado, pambali kapan, pambali sabun, sagalo macam. Atu manggadai baru lu manjua, lai. Lai tadanga dek Pak tu. Nan kaduo, rumah bagonjong katirisan. Rumah adat nan dibuek mamak tu, ah, lah lapuak atau ijuaknyo. Ah, tirih rumah tu, ah, tu buliah digadaian sawah untuak manuka atonyo. Nan katigo, gadih gadang, alun dapek suami, lah dapek suaminyo, kirolah sagaek ambo ko, ah. Pitih ka baralek ndak lo ado. Ah, tu buliah digadaian. Bagadai baru, Pak. Ai ko sawah dijua, dibawa ka rumah bini. Awak datuak jo, datuak a tu. Rancak baranti tu jadi datuak. Inyo niniak mamak ko nan singkek ka diuleh, nan kurang ka ditukuak, ndak maabihan nan ado doh. Ambo doa niniak mamak kito siko urang elok-elok sajo. Ya Allah, urang-urang taat salah nan jadi niniak mamak siko, ya Allah. Urang nan tahu jo agamo salah, ya Allah. Urang nan santun ka kamanakan jo cucunyo, ya Allah. Amin. Doa itu, Ibu. Itu doa, mudah-mudahan kaum muslimin, Allah mengijabah doa kito. Nan paliang kito sanangi dan kito sayangi, karena beliau yang memberikan bimbingan agama kepada kita semenjak kita mengaji surat Amma dulu. Ambo mangaji surek Amma dulu ndak samo jo metode Iqra kini ko doh. Lif late a, lif bawah i, lif dapan u, a, i, u. Kalau lah baraja tanwin, bari duo, atau badendang saketek. Alif duo di ateh, an, alif duo di bawah, in, alif duo di dapan, un. An, in, un. Itu siapa yang mengajarkan? Alim ulama. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan alim ulama kito sehat walafiat. Amin. Dan tetap bisa membagikan ilmu agama kepada kita. Dibimbing kita dengan ajarannya melalui jalan yang lurus, dan dibenarkan hati kita menerima kebenaran pula. Amin. Niniak mamak alah, alim ulama alah. Sia lai? Ibu lai. Ah, ibu-ibu lai. Bu, ambo danga imam mambaco Al-Fatihah tadi, di siko badatak ati ambo banyak urang Muhammadiyah. Iyo kan? Ibu-ibunyo pasti Aisyiyah. Iya kan? Nah, itu organisasi Muhammadiyah. Dan organisasi ini semenjak dibawa oleh Kiai Haji Ahmad Dahlan, niatnya bekerja nyata. Inilah organisasi Islam yang punya PAUD sampai perguruan tinggi. Kalau musajik nyo buek batingkek tigo, di bawah sakali toko, tu nyo pasewan. Nan nomor duo tampek anak mangaji, nan tigo tampek urang salat. Ado rumah sakik, ado panti, itulah Muhammadiyah. Kutiko jolongnyo Muhammadiyah ko muncul di Indonesia, Pak, salat urang Muhammadiyah tu ka musajik urang Perti, hanyo basuah musajiknyo tu. Haram tu. Ya kan? Urang ndak baco bismillah tu, cek. Kalau itu jo pandirian nampak sampai kini, jan pai ka Makkah lai. Ya kan, di siko sajo naiak haji, buek Ka'bah siko. Bab itu, indak ado imam sorang juo, ambo lah tujuah kali pai ka sinan, ndak ado imam nan mangarihan bismillah. Baco doa iftitah tu ndak ado. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Langsung. Ah, ibu-ibu Aisyiyah ko, nan ka ambo kecekan, tiru lo Aisyiyah. Aisyiyah nan lamo tu, Bu, lakinyo ndak urang Muhammadiyah doh, Firaun. Tapi kenapa itu diambil oleh organisasi Muhammadiyah untuk organisasi ibu-ibunya? Itulah wanita yang sangat ulet, wanita yang sangat sabar, wanita yang mengurus suaminya kafir itu baik-baik saja dan tidak merasa kesal dengan suaminya, cuma akidahnyo kuaik. Urek cakam ka bumi, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang, konon kok goyang angin lalu. Fir'aun itu di dalam surat An-Nazi'at kan mangecekan dirinyo Tuhan. "Wa ana rabbukumul a'la." Saya ini Tuhan yang tinggi. Hanyo paso lo bininyo tu mangecekan dirinyo tu Tuhan. Da Fir, da Firdaus tu Firaun. Oh, Da Fir. Da Fir bukan Tuhan, tetapi manusia. Kalau yang satu ini saya akan disuruh, sajak ari kini ko juo, caraian ambo, cek. Kalau ka disuruah batuhan ka Da Fir, cek. Iya kan? Mandanga ka carai tu, Pak, indak lutuik Fir'aun se maretek doh, jo jangguik-jangguiknyo. Ma sampai ka sinan nah, Diak. Ndak ado lo Uda sampai baitu doh, cek. Ndak batuhan ka Uda, indak malah. Bab itu, Ibu Asiah tu ndak tangguang rancak. Ado urang batanyo, "Tapi kan ndak buliah awak nikah jo urang kafir, Ustaz. Ndak buliah nikah jo urang musyrik." Itu dipaso dulu. Tapi kalau ambo kecek ni ko, jan ibu sabuik lo ambo beko mangecek ka kida. Iya kan? Ketika Fir'aun itu berniat mempergauli istrinya yang cantik, yang taat itu, ah, tu inyo dilamahan sajo Allah. Invalidnyo. Ndak bisanyo doh mempergauli istrinyo tu. Kalian ngerti tu? Ah. Tapi kalau dayang-dayangnyo, padusi-padusinyo, ya kan? Ah, itu sanggupnyo mempergauli. Tibo di Ibu Aisyah ndak. Jadi Ibu Aisyah tu ndak pernah melayani Fir'aun nafsu biologisnyo. Cuito Allah mamaliharo. Tapi nyo ndak bisa mailak dari istri Fir'aun. Jadi ganti ayam gadang untuak bakukuak sajo di Fir'aunnyo. Ibu Aisyah. Itu Allah mamaliaranyo. Tapi nan lain-lain malayani salero makan, ya kan? Kemudian di rumahnyo, namonyo kini urang maupahan, manyasah, manarika ko. Namonyo kini. Sajak bacuci didatang ka sinan, tu sakilo sakian. Namonyo. Oh, laundry namonyo. Iyolah, hebat urang Pakumbuah. Kalau di den dulu manarika se namonyo. Manyasah jo manarika. Kini laundry namonyo, ya. Ya, ado tukang dobi, ya, Pak? Ya kan, tukang dobi. Kalau ka mamasak, Ibu Aisyah tu pakaro salero, nyo ndak nyo masak-masak sajo. Nyo tanyoan, "Dafir, a nan ka lamak samba ari kini, Dafir?" Ya kan? Jadi, jan sembarang dibuek se samba. Lai tadanga dek Ibu tu? Tanyoan ka laki awak dulu. Menu nan lamak tu ndak nan maha sajo, Bu. Ya kan? Ibu mambuek baluik tadi, ka bara nah pokoknyo pucuak paranci diambiak sajo rusuah. Karambia diambiak sajo di kampuang, baluik dikali sajo di sawah. Ya kan? Tapi lamak. Masuak sarugo lah ibu nan mambuek tu. Amin. Jadi, ibu-ibu Aisyah, ya kan, hormatilah suami. Sedangkan ibu Aisyah yang suaminya kafir sangat dihormati. Tapi dipaso batuan ka inyo, namonyo doh. Ado lo ibu-ibu suaminyo polisi. Alun pensiun lai. Atau namonyo ibu-ibu Bayangkari. Ado lo ibu-ibu masih muda, suaminyo masih jadi ASN. Tu namonyo ibu-ibu PKK, Dharma Wanita. Ado lo ibu-ibu antah lai basuami, antah indak. Kemudian nyo basarawa lepis sampik, bacabiak di lutuik. Kemudian baju kaus sampik. Abuaknyo nyo pirangan co bulu simpai. Kemudian salendang nyo lilian di lihia, indak nyo saok kapalonyo doh. Nah, nyo mambawa buku jo pena ciek. Di Padang ado ibu-ibu sarupo itu, ambo ndak mamukul rato kasadonyo doh. Usahonyo tu di PT Budanir. Atau Budanir tu Badan Usaha Dana Rentenir. Jadi karajonyo mamparanak-an pitih. Lai ndak ado di baliak bukik ko? Mudah-mudahan ndak ado. Itu pekerjaan yang akan menjadikan beban kita berat nanti di akhirat. Ambo mausulkan, Bu, jan lai ka jadi Budanir tu. Kalau tabiaso lo di urang awak ko julo-julo. Antianlah julo-julo tu lai. Baa tu, Pak Ustaz, kalau ado anggota 22 urang, ibu manarimo partamo, ibu bautang ka urang nan 21. Iyo atau ndak? Iyo. Jadi, untuak maungguakan pitih, awak salah sorang. Pabilo ka dapek lahan nan ka dibali, samiang sagarih, ya kan? Ungguakan sasorang, awak ndak bautang jo urang. Nan lai jujur, lai tatap sanyo sinan, nyo bayia taruih. Nan tak jujur, sudah manarimo tu, nyo pindah. Pindah nyo jo oto cigak baruak jam 2 malam. Banyak nan tagak dari nan duduak. Ndak tantu di ma alamatnyo lai. Inyo bautang sabanyak 21 urang. Iya kan? Jadi, kalau nak maungguak pitih sorang salah, jan malalui julo-julo jan. Ambo ndak amuah diajak jo julo tu doh. Awak se maungguakan sorang. Tapi disiplin. Jadi cuki-cuki jo paku tabuang tu. Awak lah nak buang sorang tu, ah. Bali rokok dicuki lo ni. Kalua lo pitih tu baliak. Ndak amuah kalua diambiak kapak. Ya kan? Dibalah. Ndak jadi nak buang. Ya kan? Jadi, banyak lo macamnyo ibu-ibu ko. Tapi, di baliak bukik nagari Andaleh, mudah-mudahan ibu-ibu ko sadonyo memang bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambang puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai mamasak jo manggulai, dek santiang bundo manggulai, satitiak santan di kuali, masaklah dagiang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sandalehnyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa. Kok tacubo jo gulai itiak, limo musim taraso jo lamak. Masuak sarugo lah bundo kanduang, Pak. Ba mangko banyak nan samba ibu tadi. Karano dek maundang ustaz. Nan lain-lain ko tabawo-bawo sajo. Kalau ndak ado ustaz, ambo yakin ibu-ibu ndak tahu masak. Iyo ndak? Ah, syukurlah ustaz kamari, dapeklah Pak makan. Amin ya Rabb. Iyo tu, Bu. Lah, iyo, alhamdulillah. Sabana lamo. Alhamdulillah. Jadi, karajo awak malam kini ko, iko ayat nan dibaco cucu ambo tadi, mempersiapkan diri untuk hari esok, hari kita yang kedua, yaitunya hidup di yaumil mahsyar, di yaumuddin. Kalau di dunia ko, iduik kan nyo agiah manusia ko pauleh tangannyo dek Allah. Sajak dari RT kalau di kota, sampai RW, sampai lurah. Kalau di nagari, sampai jajak kapalo umpuak, sampai kapalo jorong, sampai wali nagari, sampai camat, itu kateh, sampai presiden. Kalau di akhirat nanti, Bu, awak ndak malalui itu lai, Pak. Ba, Ustaz tahu, kito baco tiok salat ari sajak kini ko. Sajak awak pandai salat, kito baco ayat tu. Maliki yaumiddin. Ya kan? Yang merajai hari kiamat. Jadi, ndak ado gubernur urang kini lai. Nanti nan bakuaso Allah sajo. Malah sarugo jo narako tu, Pak, tu ndak ado buatan urang. Kalau kini, nan dibuek, nan rancak kan urang mambuek. Apak lah pai ka Dubai? Pai lah, nyo ka puta-puta di baliak. Ambo ka sinan tu kabatulan transit pesawat. Tapi tu, turun kiro transitnyo lamo. Tapi bajalan kabatulan sajo, Pak. Indak tangguang rancaknyo Dubai tu. Kini, iya kan? Ah, nanti akan dikalahkan oleh rancaknyo sarugo tu Allah se nan mambuek, Pak. Kalau nan di dunia kini ko, bangunan-bangunan rancak ko, tangan manusia, nan marencanakan arsitek. Itu jambatan Kelok Sembilan tu, itu arsiteknyo cewek. Bara hebatnyo. Iya kan? Padusi. Ha, kini jadi terminal di urang jambatan tu. Urang awak ko jo ganjia-ganjia, Pak. Nyo manggaleh sinan. Kalau ndak ado urang manggaleh tu, Pak, rancak bana. Kini jan nampak foto-foto jambatan tu, kumuah bantuaknyo. Iya kan? Ha. Ibu suai ndak kalau jambatan tu ndak ado kegiatan urang sinan? Suai. Ah, suai. Ambo suai. Iya kan? Ndak untuak manggaleh sinan tu. Jambatan tampek lalu menyeberang. Iya kan? Ha, jadi nanti buatan Allah sajo. Buatan Allah tu ndak ado runtuah lai. Ah, di dunia ko nan dibangun bangko runtuah, Pak. Pitihnyo bautang. Utang tu babungo. Kini kan banyak jalan tol, Pak. Iya kan? Ah, tu kini lah dimulai untuak dari Pangkalan tabuak ka jalan tol Sicincin tu. Ndak jadi jalur lamo doh. Bab itu, urang ndak mau magian tanah. Jadi, kabanyo jalan tu nan diuleh dari Sicincin tu malalui Singkarak taruih Payakumbuah. Ha, Payakumbuah ko namo ko lah jalur. Tibo di jalan tol nan lah sudah dari Riau, Koto Kampar Barat lah. Ayo, ha, tu lah tu. Dari sinan lah dulu dari Bangkinang. Iya kan? Jadi, kaum muslimin, para jamaah, kalau di kami, bapak-bapak, ibu-ibu nan jauah-jauah pai mangaji ko, Iyo rancak lalu jalan tol tu. Nyo memang ndak ado pangana awak ko nan samo doh, Pak. Kalau di urang nan manggaleh, nan galehnyo laku di tapi jalan, setelah jalan tol ado, urang ndak ado singgah di lapaunnyo lai. Urang lah mamotong se lah lalu. Seluruh jalan tol tu buliah Apak tanyo, tu bautang tu, Pak. Tu mangkonyo runtuah baliak nanti hari kiamat. Caliak Apak nanti kok panjang umua Apak sampai hari kiamat. Ado ndak Apak nan bacito-cito iduik sampai hari kiamat? Ndak maraso ndak? Sabab hari kiamat tu lah mulai datang azab. Kiamat tu lah mulai azab. Jadi, ndak usah sapanjang tu nah umua awak lai. Bara ka diagiah Allah tu lah, ya kan? Jadi, hari esok itu hari akhirat. Kalau kito mati, kan lah ambo carito tadi, nan mairiangi awak ka kubua tu bara? Tigo. Partamo, ahluhu, kaluarga. Sabuiklah sadonyo ipa bisan ajo, kawan, kawan samo karajo, kawan samo pensiun. Kok lai sempat nyo pai janguk tu mah, miriang nak ka kubua. Nan kaduo, maluhu, arato. Kalau ado oto awak, pai oto tu ka kubua, tapi nan nyo bao tu urang lain. Nan awak tatap naiak ambulan. Kalau lai dakek kubua, nyo sandang sajo kasua buruak. Mangko rancak jo kasua tu, ah, dek batutuik jo kain panjang. Kalau dibakak kain panjang tu, ah, lah bapulo-pulo kasua tu mah. Baitu, nyo ka jamban di ateh kasua tu, anak tu, ah. Ayo bajamua sajo. Ado ibu mancuci kasua kapeh? Eh, ndak, kalau dicuci kasua kapeh tu cair nyo. Ah, jadi bajamua sajo nyo. Tu balakak jo rotan. Ah, kanai ujan nyo ariang baliak tu. Ah, ditonggok lah di ateh tu baleh kain panjang. Baiko nyo bao lo kasua buruak tu pulang dek urang baliak. Sudah awak tabanam. Iyo. Bini pulang, anak pulang, minantu pulang, kawan arek pulang, kawan samo badomino jo awak pulang, kawan panyabuang ayam pulang, kawan samo bakoa jo awak pulang. Awak surang tingga sinan, ah, nan tingga jo awak. Amaluhu. Ah? Amal. Ah, itu nan diingekan dek Allah tadi. "Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad." Siapapun yang memprakarsai pertemuan kita malam ini, itu semuanya telah berjuang. Nan mamasak nasi, nan mamasak gulai, nan mancari tenda, nan mancari kurisi, ya kan? Nan mambiayai acara ko, itu sudah berjihad untuk agama Allah. Ambo doakan mati syahid awak. Amin. Amin. Ya kan? Lai takana juo manyirami ati untuk persiapan hari esok. Kalau hari esok masa depan anak untuk iduik di dunia, lah sudah tamat SD anak, disarahan ka SMP Thawaniyah, ado nan di pesantren, ado awak bapitih, anak ko lai rancak lo nilainyo, partamo dibiayai dulu kuliah ka Madinah, ka Makkah. Baiko nyo diagiah beasiswa dek pamarintah sinan, ndak ado awak mambayia lai. Ah, ini usaha kita menjadikan anak-anak yang saleh. Bu, kini ado anak Surian. Surian tu bateh antaro Kabupaten Solok nan lamo jo Solok Selatan. Iya kan? Jadi imamnyo kini di Dubai, Pak. Anak urang Solok. Iya kan? Bara digaji dek pemerintah. Sabananyo ndak pemerintah nan manggaji itu doh, Allah. Karano Allah yang manjadikan dia pandai mambaca Al-Quran. Picayo urang Arab je nyo. Iya kan? Ah, kadang-kadang awak kan karajo Allah didahului. Dek masuak SMP, salah, taruih SMA, kok ndak sekolah kejuruan, kemudian ijazah ang negeri, kok dapek ang di STM mesin, ang ka bisa karajo di PT Semen Padang nanti, kok indak di PLN. Ma nan rancak jadi pagawai Allah pado jadi pagawai negeri? Ah, ambo ndak pagawai lai, tu lah 17 taun. Tapi ambo ndak kaputusan balanjo doh. Beko dapek tu sudah ngaji tu. Jadi awak kalau maikuik jalan Allah, nan ka mangaji awak, Allah. Lah gaek lo, Pak. Indak aruah ambo manggaji 56 tahun. Lai nyo gaji juo kini urang ndak karajo ko pensiun namonyo. Baranyo 2.142.000. Bulan. Sabulan. Kan alhamdulillah nyo tu, ndak karajo lai. Lai nyo gaji. Iya kan? Jadi, kita jangan ikut mencemaskan Allah. Kalau anak den sakolah di swasta, ijazahnyo ndak negeri, ndak dapeknyo pagawai negeri, ndak bisanyo di bank, itu pikiran awak malala ka sinan tu, tu mambuek awak stres. Ya kan? Orang yang mendalami agama akan dimudahkan jalan. Bu, mungkin anak ibu-ibu nan mudo kini, lah ado nan kuliah, ibu-ibu umua 45, lah ado anaknyo nan kuliah tu mah, kalau nyo capek basuami. Ah, jadi garin nyo di musajik di Padang. Ya kan, jadi garin musajik, marasiah musajik, kemudian inyo azan, nyo pandai imam. Asa maso tahun 80, ambo mudo baru, Bu, mangaji dari musajik ka musajik ko, ambo jo Honda tu, jo motor. Ya kan? Ambo lah gaek kini, ah, manaliponnyo. "Assalamualaikum, Buya. Ambo namo ambo situ. Ambo garin dulu tahun 80 di Masjid Jabal Nur Seberang Padang. Kini ambo lah jadi Kamenag Kabupaten Solok. Wali kota, Pak Bupati ingin maundang Buya mangaji. Kami japuik Buya ka Padang." Ah, nan tabayang dek ambo, dek garin-garin ko dulu tingga di musajik. Iya kan, jadi imam azan di musajik ko banyak aura positif. Iya kan? Maka doanya makbul. Sudahnyo kuliah, lah dapek ijazahnyo, malamar, langsuang dapek. Ado nan jadi kapalo orkestra garin ko, Pak. Ado nan manjadi kabak, ado nan manjadi kasi. Jadi, kalau ado garin di musajik awak ko, nyo kuliah kok di IAIN siko, kok di ma, atu jan dilapehan, ambiak ka minantu. Iya kan? Banyak tajadi model tu. Nan jadi iko, nan jadi iko. Orang asal kerjanya mengurus agama Allah, Allah akan mengurus dia. Iya. Lai tadanga dek Apak urang Pakoa jadi kabak? Ndak ado doh, Pak. Jadi Kementerian Agama, ndak ado doh, Pak. Tu jan bakoa jo, lai tadanga dek Apak tu. Iko aturan lalok sasudah sumbayang Isya, lai pai bakoa. Naiak jam 2 malam. Urang bakoa ko, Pak, babi nyo makan, udang nyo buang. Parangai urang bakoa. Iya kan? Babi nyo makan, udang nyo buang. Beko baserak-serak karateh koa tu di tanah. Iya kan? Ah, ini mendidik anak ini persiapan untuk akhirat. Bu, ambo barangkek sajo dari Padang tadi. Ya Allah, ambo nyo bao dek kawan ambo Pak Datuak, ambo samo tingga jo inyo, mangaji ka kampuangnyo, ya Allah. Kalau Engkau beri ambo pahalo pai ko, ya Allah, sampaikan pulo pahalo ko ka biyai jo ayah ambo, karano baliau dulu nan manyakolahan ambo. Ya kan? Nabi mangecek baitu. Ibu-ibu bisuak sato bakorban, ya kan? Akan bismillahi Allahu Akbar, Allahumma taqabbal minni. Saya menyembelih, mengikuti penyembelihan ini untuk saya dan untuk ibu dan ayah saya yang telah meninggal. Nabi dulu, Pak, indak keluarganyo sajo. Nyo dabiah korban untukku dan keluargaku. Setelah itu, untukku dan umatku. Coba bayangkan. Jadi, awak sadonyo ko, Pak, lah dikorbankan dek Nabi samaso iduik. Nyo dabiah kambiang nan kaduo tu, Pak, untuak umatnyo. Tapi jan jadi lo alasan itu ndak sato bakorban kini. Iyo kan? Baa ndak sato korban, Pak? Lah, nyo tolong dek Nabi dulu aja, neh. Jangan. Selama kita mampu, kita harus berkorban. Iya kan? Parintahnyo nyato bana tu. "Inna a'tainakal kautsar." Baa mangko disuruah awak bakorban? Nikmat Allah nan ditarimo tu lah banyak. Bu, ibu-ibu nan datang kamari tadi, ado ndak nan jo motor? Lai. Motor ibu tu, walaupun bannyo radial, benennyo RC. Iyo, RC ya, ban RC ya. Ndak barangin, lai bisa jalan? Indak. Di ma ibu ambiak angin? Di angin kompresor urang mamompa angin. Mambayia ndak? Mambayia. Barangkali paru-paru ibu jo apak sajak jago lalok sampai lalok siang malam mairuik angin Allah. Lai mambayia? Urang angin kompresor tu, Pak, mambana awak kinyo, amuah nyo pi ka duo kali tu nyo. Ndak ado pitih tu dah. Iya, maaf ya, dah, bialah. Kalau lah tigo kali, tigo keciang dan minta se kompresor tu. Ndak mambayia angin den apo sajo. Padahal minyaknyo ndak macam, iya kan? Ini bapak-bapak itu. Tu angin baru tu. Alun aia. Kan banyak nikmat Allah. Aia ko kalau diabihan dek Allah ko, labiah dahulu awak mati daripado ndak dapek nasi. Di ma Ustaz dapek carito tu? Dahulu urang gaek-gaek ko, Pak, dek anti patinyo ka Balando, nyo lari ka rimbo. Sabulan lah abih makanan. Iya kan? Ndak ado durian rimbo, ndak ado cubadak rimbo. Ah, dimakan se, ono umbuik-umbuik rumpuik tu tacakiak. Ah, untuang sajo aia di rimbo tu mailia janiah pado aia ko. Ado baliau tu 6 bulan minum aia sajo rumpuik. Ndak mati tu, kan? Tapi kalau aia ko diabihan dek Allah, awak pasti capek mati. Ah, bara kali awak minum aia ko sahari? Karena tubuh kita membutuhkan itu. Itu disediakan oleh Allah di mana-mana. Kalau ndak ada sumber air di sana, manusia diberi oleh Allah teknologi untuk mengolah air laut menjadi air tawar. Sadang aia karuah sarupo di batang aia, urang manggali kasiak tu kan karuah tu. Ada alat sekarang untuk mengolah lebih bening dari air mineral. Sia nan maagiah ilmu tu? Allah. Nah, kami curito lah jo Pak Basir, kami pensiunan PT Semen Padang. Baa mangko ado PT Semen Padang tu, Pak Ustaz? Tu itu. Dek ado bahannyo di sinan nan ka diolah. Kalau bahannyo ciek di Taram, tu bahannyo ciek lai di Sialang, tu bahannyo ciek lai di Aka Beluru, jauah ndak? Ah, jauah. Membutuhkan alat transportasi yang besar pula biaya. Tapi di Indaruang tu ado tigo macam batu. Partamo namonyo batu karang putiah di urang awak. Kalau dipindah ka bahaso Piaman, limestone. Aratinyo perekat batu. Jadi batu tu mengandung perekat yang kuat. Sebelah ke sananya, sebelah ke Solok, itu ada batu yang dikatokan napa, indak napa, apa lainnyo napa. Ternyata itu diselidiki, namanya silica stone, limestone, silica stone. Di sekitar Indarung itu banyak tanah merah, tanah liek. Kalau di kampuang ambo di Baso dulu dibuek urang ka pariuak tanah. Kalau kini urang mambuek batu bata gitu lai. Tiga bahan itu dibawa oleh John Law. Urang Balando manjajah awak, nyo bawa ka Inggris. Nyo pareso di labor Inggris, namonyo kotanyo Portland. Portland tu bisa ciek macam tanah se dijadikan semen. Setelah diperiksa di labor, bahan yang tiga ini kalau digodok bisa menjadi semen. Hanyo putuihlah dek urang Balando ko mambuek pabrik Indaruang Satu. Ya kan? Awara gedung, jalan, apa saja bangunan, masjid, musala, semenjak pabrik itu berdiri 1901, pabrik tertua dan terbesar dan mutunya sangat tinggi di Asia Tenggara. Sehingga ada slogan yang dibikin oleh orang itu, "Kami telah membuat sebelum yang lain memikirkan." Badakek se bahan tu, Pak. Ah, tu kecek Allah, nikmat Allah tu, Pak, banyak. Bu, ibu basarik ndak kalau ka Manggulai mancari langkueh sipadeh jo kunyik? Indak, nyo mudahan dek Allah, sipadeh jo kunyik tu satau ambo, bia ambo, Pak, ndak ado nan bapupuak tu doh. Dicampak se tampangnyo dakek rusuak dapua tu nyo iduik. Iyo kan? Bako nyo mudahan, iko bahan ubek untuak masuak ka samba. Jadi samba tu, bapak-bapak, itulah pakai ubek sado. Jadi, apak jan ragu-ragu makan gulai kambiang, makan gulai ayam, makan gulai itiak. Sabab nyo pakai bumbu, bumbunyo tu dari tumbuah-tumbuahan, itu ubek. Jadi, satiok apak ka manyuok, baco se doa, "Bismillahirrahmanirrahim." Nasi tu lah dilulua, pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Iyo kan? Awak kadang-kadang kan baburuak sangko se ka makanan. Makan gulai kambiang, naiak darah. Makan kuniang talua, kolesterol. Makan paku jo kacang boncih, asam urek. Iyo kan? Makan rabuang, rematik. Ah, tarimo kasih. Ndak ado jadinyo. Ambo mangaji di Masjid Raya Bukittinggi tu, Bu, tu suami Ibu Lis bendaharanyo, nan manggaleh nasi kapau tu. Kalau lah nampak ambo turun oto dinyo dari Padang, kan daki ambo ka Janjang 40 tu. Nampak di Thamrin tu. "Lis, tu Ustaz Ristawardi lah tibo," cek. "Asiang ninyo gulai tunjang nan tapak kabau tu yo," cek. Taba tu. Ado jamaah batanyo, "Lai ndak kolesterol tu, Ustaz?" "Kalau perai, ma lo kolesterol." Iyo kan? Awak ndak mambayia doh, mah. Memang kolesterol tu awak pitih awak kalua. Bapikia awak adonyo. Jadi, sarupo tadi tu tintiang sajolah. Iyo kan? Nyo lah nyo sangajo di ibu-ibu. Nan dahulu tandeh nampak dek ambo tadi gulai itiak tadi. Barabuik maambiak. Iyo kan? Yo lamak tu. Sia lah nan mambuek tu. Mudah-mudahan masuak sarugo ibu. Amin. Iyo kan? Sabab cito-cito awak masuak sarugo tu, kok ambo baco itu. Ibu lai ingin masuak narako? Kalau ingin masuak narako, partamo, tingga sumbayang. Nan kaduo, karajo ka paranak nan pitih. Nan katigo, durako ka suami. Ha, pasti masuak. Jadi, ndak buliah durako ka suami tu, Ustaz? Ndak. Kalau ado suami tu tamanuang-manuang nyo dakek-i, bao minyak KPU, uruik kaki. Baa kok tamanuang-manuang, dah, nan sakik, jadi padiah teh. Anak katonyo, iyo kan? Iyo, iko bini den panyantun bana. Iyo kan? Ado uruik-uruiknyo. Bu, kalau nyo pulang dari karajo, tiru urang lapau kopi. Iyo kan? Dah, a ka dibuek kopi ginseng, kopi itam. Banyak gulonyo atau saketek gulo? Tadi ado urang magiah madu sialang dah. Madu sialang tu tatuang, Pak. Ka bagiah madu sialang kopi dah. Iyo kan? Asa nak minum kopi tu nyo, dah. Iko ado kacang tujin dah. Diagiah dek kawan tadi, minumlah jo kopi. Iyo kan? Nah, itu. Sudah tu para jamaah, dah, ko nasi goreng angek-angek, makanlah. Pasti ibu ndak tatingga dek suami. Iko prihatin bana istri kawan. Iko nyo pulang di ari kama tadi, lamo nyo pulang. Tabaneknyo. Ibu harus awas, harus mengerti. Kenapa? Setiap laki-laki, bia ustad, bia camat, bia pejabat, tu nyo pakai jakun. Ado jakun sikonyo. Ustad, pejabat, sia se lah inyo. Adi ma datang jakun tu, Pak Ustad, kami nan padusi bang, ko indak. Jadi, urang padusi ko dulu nan partamo tu kan Hawa. Iya kan? Ado ndak ibu mandanga istilah hawa nafsu? Lai kan? Ado ndak ibu mandanga istilah Adam nafsu? Ndak ado kan? Hawa tu padusi ka laki? Padusi. Jadi nan ado hawa nafsu, bukan Adam nafsu. Makanya yang terpesona karena dikatakan oleh iblis, buah khuldi itu adalah buah untuk memproses penuaan kita sehingga kita awet muda. Ah, tu Siti Hawa terpengaruh sekali. Nyo makan, badarah lah inyo. Tangga pakaian siko. Iya kan? Gareseh-peseh mancari daun kayu manutuik aurat. Ah, suami tibo. Baliak. Dia, lah salah ambo dadang. Kecek Allah jan mandakek kamari, lah tadakek dek ambo. Lah masuak ka paruik ambo, ambo badarah, tausia ka dunia. Lai sampai ati dadang ambo ka dunia sorang dadang siko. Nabi Adam ko, Pak, bapikia, kalau den padia se bini den ko ka dunia sorang, urang padusi ndak ado pangganti nan lain. Iya, ciek tu doh. Kalau kini banyak parangai Siti Hawa ko, Pak, tingga deh. Iya kan? Babini tu aja lah banyak ganti. Kalau inyo banyak parangai, jan sembarang apak tingga deh. Iya kan? Kalau ado bini apak maniru induak puyuah, ah, tu tingga deh. Ba induak puyuah. Iko nyo cari-cari. Kalau tarang induak puyuah ko saketek lo. Puyuah gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Hah? Tigo jari puyuah. Ba mangko indak ampek, kalau ampek jari puyuah tu, ah, ndak amuah nyo mambuek sarang dalam samak. Pastinyo naiak ka ateh kayu. Karano jarinyo tigo, ndak bisa mancakam. Jadi, Pak, ndak bisa jari mancakam tigo. Tapi kalau ado nan kaampek, ha. Iya kan? Sadonyo ko diparatian, jan dipadia. Ah, itu nan namonyo panukiak pisau sirawik, ambiak galah batang ditabuang, salodang jadikan iru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi gunuang. Ah, kini pertanyaannyo, lai ba mangko ketek badan puyuah, ba mangko singkek ikuanyo? Karano nyo ndak dapek kasih sayang dek induaknyo, Pak. Induak puyuah tu banyak parangai. Iya kan? Nyo taluanyo ganjia tu, kalau ndak tigo, limo, kalau ndak tujuah. Lah sudah nyo taluanyo ilang sajo. Ilang sajo. Ah, suaminyo lah itu sajo di ateh pamatang. Kama lah bini den tadi. Ari ka ujan talua ka diaraminyo pai. Beko ndak manateh talua ko, cek. Dek nyo maraso batangguang jawab, talua tu lahia dari paruik bininyo, kan dek kerja samanyo baduo kan. Ah, takana dinyo itu. Bialah ambo maram, ya Allah. Agiah ambo pahalo, ya Allah. Sabananyo ambo mancari nafkah. Kini dek bini ambo ndak ado, itu jurumudi ilang, nangkodo maju. Nyo arami talua ko di puyuah jantan. Dek arok jo bini nyo ko, ko lai ka pulang nyo imbau tu. Ibo awak mandanga puyuah jantan maimbau bini tu. Siang malam tu. Ai pulang bininyo. Indak. Tu kurang aja nyo puyuah tu. Sampai talua manateh. Lah baraja anak batagak. Lah pandai nyo mangecek. Batanyo nyo ka bapaknyo, "Pak, awak caliak urang lain ado mama, Pak." Jawab mama awak, "Itulah, Nak, amang ilang tak tantu rimbo. Mati ndak tantu kubua, kama ka apa cari. Saba sajo, Nak, apa akan lai." Bu, lai tahu ibu kama induak puyuah tadi? Mancari laki je. Dalam balaki, hanyo palaki lo laki-laki je. Iyo, basalahan kecek urang Piaman, gatanyo. Jadi, kalau ado bini apak co itu, tingga sajolah. Sudah pandi awak adonyo, Pak. Iya kan? Anu adonyo, anu, bano. Bano lah kalangkahan. Tapi ado lo urang nan saba, napa ado lah, aduh, ya, nyo kali indak usah deh. Iko urang dayus, dayus lamah aka. Jadi kalau ado apak basiang-siang parak, Pak, basuo dek apak puyuah batino tu, dah abih sajo. Kan tatolong jo puyuah jantan. Baa mambedanyo, Ustaz, nyo bantuaknyo samo, bunyinyo beda, Pak. Kalau tadanga di apak jo ibu puyuah babunyi sarupo tadi, tu puyuah jantan sadang maram, jan digaduah basuo. Sabab bininyo lah lari. Puyuah batino tu bunyinyo itu sajo. Sudah inyo babunyi, inyo kijokan mato. Cir! Cir! Iyo gata nak. Anonyo itu puyuah jantan tu. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, ambo mohon ka Allah, indak siko sajo awak dipatamuan doh, Bu. Dipatamuan awak di sarugo nanti. Karena kita menghubungkan silaturahim. Jauah kami turuik, pangurus baitu pulo. Apo sajo nyo usahokan agar ustaz ko datang, supayo jamaah atinyo sanang. Malam kini kito lah batamu, iyo kan? Lamak gorengnyo restoran Sinjai, Jambatan Gadang Suramadu, nan katibo ko ado lai jadwal sasuai di Baliak Bukik kito batamu. Dan, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iniak Ristawardi melaporkan.